Yĩw'e nookie ũtea yu. Ĩla ĩngĩ nookĩte umie yu. Ũndũ ũsu nakũkany'a nake aema, na kũla yumie ndyĩsĩ yu yĩw'e nookie ũtea yu. Na ndimyumya natea mĩkwa nesa na nakwatya. Kwoou, aini aingĩ mainatheleile vau ve andũ asu twĩkwĩta producer, na asu twĩkwĩta distributor. Yeah, sure. Natheleile vau. Ũkew'a mwini itwĩka inganie nguma indethaa mbesa, nguma indethaa mbesa. Siuma va? Na watu ndio walikuwa wanakula. We, nũndũ mũno ũndũ vandaa mũũnda, na ũtĩlĩka nĩ Ngai na ngũlĩ syonthe. Sasa ile vate kĩndũ. Kwĩ nengĩ kũtailyo na nengĩ. Saa ingĩ ndyasya, ũla kĩndũ no we ũthĩawa. Tena kĩndũ nengĩ ũkoye wake. Ĩw'o. Yu kĩndũ kya mbee, yu natia waweta mĩtandao ĩno yũkĩte. Yu mĩtandao ĩno yũkĩte, nona YouTube. Kĩndũ kya mbee, yu matukũ nĩona don't need radio. Ũndũ waumya re wathi walikya YouTube, mashambiki maku me vau YouTube, wona masisya wathi ũtũĩtuka wona wavikya 10,000 views na kyaũ. Ona kũtwĩka YouTube yendee na kũĩva naĩ, lakini with time, channel kyaku kya grow, wĩthĩa at least kĩla mwei vai mwei ũvĩta ũtakwata kĩndũ. Kĩla kĩngĩ ti mĩtandao ĩno ĩngĩ tũwetaa yũkĩte. Mĩtandao ĩno yũkĩte, kĩndũ kyonthe kyambĩĩsya, kyambĩĩaa ũmbũla na kĩthwaa kĩanĩte. Yu ila nduka inaĩ River Road, nduka ii inaekaa Pirates yitũ, andũ aa me Mũthurwa nĩwesĩ, andũ asu manaminiwe ĩla CD ĩnaĩ Kĩota. Nĩwona? Lakini vokotiwa kasamũ kamwe kala keũtũvĩngĩĩsa mũno, ambao nĩ memory card. Aa mekwĩkĩa nini, mbathi tũ memory card. Especially mũno mũno andũ ala mekĩawa na andũ ma ilavu na ma mota. Na nĩthĩtwe ndĩkũna campaign vyũ nĩtavye public. Nũndũ public, vai vata ũkaenda ũkĩkĩwa wathi waku, wathi wa mwini fulani, memory-inĩ. Na nĩwĩsĩ mũndũ ĩla wamwĩve ng'olo vaa kana silingi 10, syĩnavikĩa mwene wathi, o naku ĩw'aa wĩ ũyĩandũĩka vyũ kabisa, nũndũ ũsu already nũng'eiwe wĩ o kĩng'ei. Na ũkona andũ amwe no ma kanisa, lakini we vaya anenganĩte ka memory ekĩwa mbathi, na kũu tũsimũnĩ. Na yu nĩw'o tũkũkie mĩtandao ase kwĩthĩa, yu wetha wĩna bundles, waĩlĩte ũlika o mtandao ta Spotify, ũkosa mbathi sya Sanita syonthe, no play o playlist. No ũtĩkĩa va. Ona ntha wĩ na mota, ndwekĩa mbathi isu simũnĩ. Vailo tũkebo tũkĩkĩa, ũkekĩa va ya uvane. Ũkethĩa nĩwĩsĩ wathi ũsu waumya mtandaonĩ, ambao Sanita no kũkwata kĩndũ. Nũndũ ta Spotify, woosa wathi vau wa download nĩ mana, lakini nake Sanita nũndũ wathi ũsu nĩ monetized, eiwa nĩ matangazo ala makũnawa va. Nũndũ mũna YouTube tũsiasya advert mana, ila sikwĩkĩwa vau. Tũsiasya mana twĩ na nini, twĩ na bundles. Ya, lakini ila advert syũkaa vuo na ũtĩwa skip, nĩsyo syĩvaa. Kwasa kwĩthĩa yu Sanita esa kũtalĩlwa mbesa syake kũlingana na views syake nũndũ wa advert sila ilikile vau. Twĩ na mĩtandao ĩngĩ ta TikTok. TikTok, ĩla wona ũtenda kwĩka challenge, nĩkwatie tweka kala challenge wona tweka na ngavisanĩ no. Yu ka challenge ta kau ka wona wetha wenda kwĩka challenge, ndũkekĩe wathi uvani ũsũnge. Lakini nũndũ wathi wĩ vau TikTok ve store ya music, ĩla wavinyĩa vau store ya music, wa search we wa add sound, search Sanita, wathi ũla ũkwenda wa Sanita. Then wĩ vau ve kala kaĩndũ kathiũkaa vu kana ve yĩkũetea message ya use this music. Wasya use this music, ũvinyĩa wathi ũsu ũsongethye vala ũkwendaa kwina, wetha wendaa kwina verse kana chorus-inĩ, na ĩndĩ ũtĩw'a wathi ũsu ũplayĩte na ũtina naw'o. Wamina kwina naw'o, yathela post. Ĩla wa post, wathi ũsu wĩ remain ũkũnawa va vau, nũndũ andũ maendee na ũview, we yu wĩ kwa TikTok, nũũkwata views na likes, lakini nao i mbesa, the revenue, yendete kwa mwene wathi, nũndũ wathi wake nĩ monetized. O ta ũu Facebook, ũkethĩa ĩla woka ĩ wendo share, wendo create story, we wa create story, ĩla wavinyĩa vaa mbee, wonaa vaa create story vandũ ve visa waku na ka plus, wavinyĩa yu, kĩndũ kya mbee wonaa voka music. Tũla tũ crochet twĩlĩ twĩlu, twĩlu, ya twĩlu, ta D ikwatanĩtw'e ilĩ. Yu kaĩndũ kau wavinyĩĩa, yu ĩkwĩa ĩ, search music. Ũka search, wetha nĩ wathi wa Sanita, ũka search Sanita, ngavisa nĩna. Wona sya Sanita syevanga vu syĩ syonthe. Wavinyĩĩa yu wĩw'a wathi ũsu waina na ũtĩkwĩa share. Kĩndũ kya mbee ndwosa visa waku, weekĩa na wa add music, wa share. Yu andũ maendee na ũsisya visa nũndũ wendaa o visa isu ũshare mashambiki maku makwone kana fans maku. Yu nake Sanita vaa wathi wake winĩte background, nĩũendee na ũmũnenga revenue. O tondũ wonaa Skiza ĩla wakũnĩa mũndũ ũkew'a wathi wake winĩte Skiza, wĩthĩaa mũndũ ũsu aĩvĩtwe kaĩndũ nĩ syaũ, nĩ Safaricom. Na yu mĩtandao ĩno twĩ na katika Muziki Poa twĩ na mĩtandao over 120. Mbathi syaku ikavumwa mĩtandaonĩ ĩtano kana 10, with no time, wĩthĩa nĩwaethwa wĩ sorted vyũ, nũndũ wĩthĩa nĩwĩsĩ kĩla mũthya mwei ndũlea ũkwata kaindo ka maana. Akakwata kathangũlĩ. Akakwata kathangũlĩ, ũkesa kwĩthĩa ona ĩla wĩ kũu mũsyĩ wendee biashara syaku, nĩwĩsĩ mũthya wa mwei, matukũ meana ũndũ ũna, mbesa syũlika wambe kũĩva mbilu syonthe, wĩve athũkũmi ma mũũndanĩ, ma indo, Ũkethĩa kana ũkongelwa ng'ombe ĩngĩ na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. So, kĩla tũkũlya nĩ public mũno mũno, mamanye mĩtandao ĩno. Ve mĩtandao ĩkwĩtwa Deezer, ve mĩtandao ĩkwĩtwa Tidal, ve mĩtandao ĩkwĩtwa Apple Music, Amazon Music, iTunes. Yani, twĩna mĩtandao ya kĩla mũthemba, Instagram. Nĩwona? So, yu andũ makamanyĩa mĩtandao ĩsu, na maimanya nduka syĩ vau. Isu nĩsyo nduka yu ila tũkathooa wathi. Lika vu ũthooe wathi ndukanĩ. Ĩla twatesaa nduka ve andũ maendaa, twatesaa wathi ndukanĩ ve andũ maendaa makasya main system ona ũla original. Wathi waĩ na seal, waĩ na stamp, kyaũ. Yu mbathi ila original syĩ katika mĩtandaonĩ ĩsu wew'a na ũtavya na mingĩ, na ĩngĩ mingĩ. Na yu, yeah. Na mweku, mweka ta ũu mũisyoka ĩtha mũikũlya ĩ, aini maendie kũ, mwini aendie kũ, mwini aendie kũ. No ũthi umya ngili syaku 40 ũrekodi na ndwĩkwata kĩndũ mwĩkĩa flashinĩ. Kwanza ve andũ amwe matũlikile ngoo vyũ maeka kumya ona mavisa mũngĩ, Kativui anaaisye amenie kumya mavisa nũndũ akilya maumye andũ aa maithi kũthooa virus. Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Yu ta wathi ũsu ngũlasya wa ngavĩsanĩ na ũnaulekile saa 6 sya ũtukũ. Ũtukũ. Na andũ monthe a Nzũkĩnĩ, a Mũkĩndũ, nini, maivu meteelete. Numie. Mawe makue. Yu kũvika saa 8 sya mũthenya nĩsyo ũkakwata ala ma pirate ya ũtukũ. Na ena mbesa. Wena mbesa, sure. Koguo kwĩthĩa ndikũna wosu ndiĩw'a tu. Lakini yu tokatavika vandũ wekĩa vuvu ithia piracy, wekĩa vu ithia piracy, ithia piracy. Yu nũkothũkũmĩana. Ndwĩthũkũmĩa andũ. Kũmwĩka kũlya mũndũ aendie kũ nũndũ ĩ. Na ũndũ ĩthi ũrekodi, ũte kĩndũ ũkwata. Na yu mashambiki no mathooa piracy, na yu makomana naku ũtembete maikũlya, "Kwani Sanita nde ngalĩ na nĩwe wina?" Naku ũthooete piracy. Ũthooete piracy. Kwoou mashambiki, mũithooe mbathi mũtandaoni moja kwa moja. Kana inova ũthiĩkĩwa flash, ona tu flash ona mũkathĩa twingĩ tũkaiya ũcrash o mana. Ona twĩ tũkĩte tũkawĩa vyũ, nũndũ twĩ crash o mana, wekĩwa matukũ, matukũ kai crash. Aiye, nĩ kũmaanisha kana matukũ mako nĩ mathelu yu. Kau kailĩte kwĩvetanga, tondũ makarekodi mevetangie na kaseti syevetanga, na waku kokĩte kwĩkata. Kokĩte na kwĩkata. Ũkominwa yu nĩ mĩtandao, nao twenda yu andũ mazoea mĩtandao, nũndũ no need. Yu kwa imagine, yu wenda wathi wa mũndũ na wenda kume vaa wende mpaka Kathonzweni kana Chemole kana Wote ũkekĩwe wathi ka memory-inĩ. Iliali wĩ o vaa nũtonya ũthooa bundles sya 10 na ũkethukĩĩsya mbathi o 10. Yeah. Wĩ o vaa wĩ nyũmba. So, kĩu nĩkyo mũno tũkwendeesya andũ matũmĩe mĩtandao ĩsu. Na nũndũ mĩtandao ĩsu nĩ ũtethya ini kwĩsĩla muziki poa. Yu twĩminĩa mbo tũtavya, yu nũkũnaa mbandi. Yu nũkũnaa mbandi matukũ nũ? Mbandi ngũie nĩngũnaa. Oh, yeah. Nĩngũtavisye tũyambĩa nakw'a mbandi nĩngũnaa. Ona va kĩlavu kaku nũkũnaa wathi? Yeah. Kwanza yu vaya nĩvo kwanza nĩnavundĩisye imwana ingĩ vaya, nĩsyĩthĩa inengo kũu syusĩeke. Nokie nameta ovu kwakwa, namea ũla ũkwĩw'a na kĩnengo, noke, ngitaa nithi. Oyu vaa nona nĩumie imwana 20. 20? Nzeo vyũ. Ĩĩ. Sya vaa kĩsionĩ. Kwoou yu wenda ũkũna yu ndwetaa ala aũme maku me Ilovi yu ũkũna ona aũme maku. Nũkĩlaa ona aũme makwa vaa. Na vaa yu nona nesĩla vu nethĩ ona mpaka ngalĩ sya kaũnti vu, wĩthaa na customer syumaa ona kũasa ikoka kũsapoti. Ai, kasi, no nĩ andũ. No nĩ andũ aingĩ. No nĩ andũ aingĩ. Maumaa kũndũ na kũndũ makoka kũnsapoti. Yeah. Oh, wow. Kũvikĩa vu umĩtye volume siana ata? Nina volume 19. Na tiyo wakũna katavye kwanza ve ĩvinda andũ anew'aa Akamba maumasya volume 13, na new'aa nĩwe wa mbee kũkũna volume 13. Nĩwĩsĩ, nye nĩkĩaa na matonya ta Thoma. Yu nye nĩw'aa 13 kũilye, kũilye, kũilye. Na nditalĩlwa mbesa ũu, ndyaĩwa kĩla ngili ĩsu ya 13. Ĩtalawa yonthe, mpaka ikeane 20. Yu 13 nye neew'aa ndinawa, sijui ilye, wamina sijui kwĩkawa. Na nye nũndũ nĩ saa isu mũlea, nakũna 13. Na kwanza nonaa wathi ũsu kĩngĩ kyatumie ona ũvuma mĩtũkĩ ũu ta andũ kwenda ũmanya kana ĩ 13 nĩkũniwe na kana wrong number. Nĩ 13 nye namanthie kĩla kĩtumaa ĩkĩlwa nĩ kyambaĩa. Woka kũlwa asya kyaũ? Nakwa ndiĩsĩ. Nũnatatie ũthi ũkya kĩlĩko ngalĩko ĩno, nĩ kyaũ kĩtumaa ĩno ĩkĩlwa, nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ yeekie ata? Wethĩa ndiũkwata answer. Twathi o mũsafaranĩ ya Yesũ, ũyĩthĩa na atũme 12, nake nĩ wa 13. Kwoou matembeete uma andũ 13. Yo 13 ĩmeneawa kĩ? Na yo ya ũnjo Yesũ. Na yo 13 nĩ ya ũnjo Yesũ, nenge atũmĩtie 12. Nake. Na 13 ĩsu yaku ya perform ata? 13? Nĩngĩ na nĩyo ngavĩsanĩ nawe. Nĩyo ngavĩsanĩ nawe? Nĩyo ngavĩsanĩ na wrong number ĩsu. Nĩnĩmĩkwatie nesa mũno. Na ĩyo yeka maũndũ ala onthe wandavya. Nesa mũno, mũno. Kweli, kwoou saa ingĩ syĩndũ imwe syĩthaa syo beliefs sya andũ na asu no. Ĩngĩ nũseo saa ingĩ kwenda the opposite. Andũ maende, rĩu saa ingĩ no waĩlĩte ũthiu. Ĩĩ, nyie nonasya no mĩĩkĩĩo, no, nĩw'o. Nyie, we kĩtumi kyaũ? Kĩtumi kya kwĩtha 13, ndinawa nakwa kyaũ? Ndaelewa, yu ona nĩw'o ona Safari Rally patingwa, paithaa namba 13. Mbona athaũki nonaa mekĩĩte 13? Athaũki ma mũvĩla methaa na 13. Na mũvĩla nĩ saa no njezi ya 13 ũku. Nyie nonaa tene syavikĩie 12, nonaa nesa kwona 14, twambatĩte. Ai, nyie ndiakĩla ndi vandũ ve ũmbalya nyie. Yu of late we, new release yaku ĩla welolekya wathi ende nũndũ andũ methaa maikũlya waekie kwina. Wathi. Ndienda ũkwatha ĩla ngũũlekya ndikaũkenge. Aya nĩ wate ũla welolekya, ũla latest waleketye mwaka. Oh, Mbũngi. Mbũngi nĩnaumĩte o last year. Oh, 2022. Naumĩte last year. Oh, yeah. Na bado wĩ katika YouTube? Nĩkĩte YouTube. Na wĩ mavisa? Mbũngi wĩ mavisa. Wow, that's nice. Ningĩ ndũtavye mashabiki maku ma subscribe, nũndũ vengine matonya kwĩtha matesĩ kana wĩna syĩndũ mpya. Syĩndũ nzaũ syĩvo. Mbũngi walika YouTube. Anthe syĩtwa, channel yakwa yĩtawa Sanita Wote. Wavika Sanita Wote, syĩndũ syakwa syonthe syĩvo. Wĩloele wathi, syĩndũ nzeo, syĩndũ sya mũtumĩa, syĩndũ ngomau ite numangano. Na ĩndĩ mũi subscribe. Na tũisonga mbee. Na mũimbũkĩlya mweke ũkũlya naaĩe kũ. Nĩngĩ mũtĩloela wathi, ii mbesa sya ũmũrekodea syuma va? Nĩw'o sure. Kwa nini na mitandaoni pia naonete ũitwa Sanita. Sanita wathi kwa TikTok, search tu Sanita, wona mbathi syake syoka vuvu. Facebook, ĩla ũshare story, search Sanita. Wona mbathi syake ingĩ syevanga vuvu. Na ũishare, na ũishare na friends. Na pia comment yao vau. Na at the same time, mashabiki nĩmethaa ma demand a lot. Na no ũsio mashabiki mavundiwe ũkethĩa, ona mo no give back. Nũndũ nĩnaendie na kũu Kisumu nakĩtosenga. Nakĩtosenga, naendie nethĩa andũ mavangaa mbandi kuma Monday mpaka Sunday. Nĩu namakũlya, vaa mũvanga mbandi, mũsurvive ata mĩthenya ĩsu yĩ mũonza ĩ kĩlavu kĩu nĩkĩmwĩvĩkya? Matwĩa amwe matĩthaa maenda kũĩvwa ĩ kĩlavu. Aĩ yu meenda na meka liu vaa yu mambĩte mĩio. Kala kondo maiaa ve kĩondo. O, kũu nĩwakonie kondo kau. Maiaa kondo kau. Kondo kau yu kũmatakũlanasya nthembo. Yaani, noonie, yaani, andũ maivanga laini makaumia, onakwa nathi kumia. Ai, maitũ yu mainamba ũmana. Mau, yaani, waĩlĩte kumĩw'a vuvu akaiva athũkũmi make, ũkethĩa kĩla andũ meyĩvĩte mũsala piũ kabisa, nũndũ ve kĩveti kĩmwe nenthĩie kĩtina wa kĩlavu kĩtawa Grace Nyakindu, Migori. Rĩu nĩwĩsĩ nyie naendete kũndũ kwĩtawa Hispania na ngalĩ yavika mwiso Migori. Na yu amambĩa, "Yu, no tũmanthĩe ka Probox." Na wĩsĩ ndakinya nthĩ nĩmanthĩwa ka Probox. New'a wangile tũtuĩtwe naku na wĩsĩ maila syĩndũ masheki au. Syĩkĩtwe malizao, syĩthaa syĩkĩtwe malizao ma mota. Nĩ malizao kana kĩthangathĩ? Nĩ malizao, nĩ kĩthangathĩ, syĩkĩtwe malizao. Yu matukũ nĩmavĩvasya ĩ, ĩvati, mũkeve wa ile ĩvati mũlũmu. Na maikũthĩa malizao aa ma mota na maivĩvĩsya. Yu wekĩtwe kusu, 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 ai, ona wĩna kũũ, watekote oyĩw'a wĩ o vava. So, yu new'a vandũ vakũnĩtwe wathi. Nĩwĩsĩ nĩ madrum nĩ maingĩ, kusu, kusu ũsu. Ai, nea mũndũ ũsu kana ka Probox weka kana mbo kũlikalikanga vaa nĩsĩ kĩla kĩendee. Tu naendie nasisya vu nakĩtosu mbaya vu. Na yu kĩla kyani kapchie nalika vu nĩ kala kathũngĩ, kaiĩtwe vaa mesanĩ. Ũkona o mũndũ okĩla vaya, akoka asũngĩte, asũngĩte, athingithĩte, ĩla wakĩla. Akekĩa nthembo. Atuma vu ũkona laini wavangwa. Ou, ou. Masyoka ĩngĩ yu akũna ĩngĩ wathi ũngĩ washika na kũmata performia. Yu kũu kwitũ Akamba nĩsaa kwona saa ingĩ ai mũndũ aperform ekĩte moko mũvuko. Yu asu ũla ũkwina, kwanza ũmwe akwete ile. Kuzu, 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 kuzu. Kuzu. Ũngĩ akwete tamburini, ũngĩ akwete kangĩ kailiu kĩangi, ekangĩtũ. Yona? Ekangĩtũ. Ũla ũngĩ akũnĩte keyboard, ũngĩ e drum. I drum ve ũla ũkũnĩte main drum, ĩla kick, lakini ve angĩ makũnĩte Makatumba zivo. Tũtumba kyaũ. Na ũngĩ ũkũnĩte kala ka cymbal, kaĩndũ kangĩ kachuma, Lĩng'a, lĩng'a. Kalĩng'alĩng'a, nĩko kau. Yu wĩsa kwĩthĩa nũndũ vathingĩthĩrwe. Matũngĩla wathi ũngĩ, ũtona ĩngĩ nthembo ĩngĩ yoka ya wathi ũsu. At the end of the day, mambĩie yu, mũndũ mũka ũsu ambĩie yu, ĩla ũĩvĩte andũ naĩ kwa mũthenya, na wetha nĩ Monday, athũkũmi make onthe methwaa kĩla mũndũ ena ngili siana ata? 3. Nake wenda kosa syake o ta 10 in a daily basis. Kwa imagine ũtĩkũna mpaka Sunday to Sunday, Sunday to Sunday. Andũ ĩsĩ makĩtiwa vundĩsyo. Andũ asu maĩtye ũvundĩsyo na mamanyĩa. Ũndũ ĩnonie ĩvinda ĩngĩ ta kũna na Ndemethio. Ndanamba ĩtwa Thĩka. Ĩla Ndemethio wookĩlile ũu, akaine ve wathi wake wendetwe mũno kwĩtawa Njata Yakwa. Ũla wainie na Sabina Chegele. Ĩla wookĩlile ũu akaine wathi ũsu, e kyondo kyake o nake. Noonie ndatĩka vu Ĩkũyũ mekĩte mbesa, mekĩte mbesa, mekĩte mbesa, mathiũ. Wone mũndũ avĩta akekĩa mbesa, akasũngasũnga vanini, akavĩta, akaiĩkala nthĩ ũngĩ, mekĩte, ĩla nalikile stage. No ila syakwa. Ndyaona mũkamba wĩsĩ kĩu. Na yu, na mwakwe via meka mwene matĩsĩ kumĩsya mũkamba. Ai, ai, ninyo mwĩvange kĩvyenu. Ũkw'o ni methaa mailu ni, nonie ta kũfilisha. Matũfilisha hata mkituletea hiyo mkaba, sisi tunajiweza. Tunajiweza. Unaona? Ona Nigeria nona mũndũ akũnĩte wathi, akai aketĩkĩiwa, akĩtaa kũilĩlwa vai, ikavalũka, ikavalũka, ona syausũa, wĩw'a akesa ũkolania uma. So, lakini no tũvundĩsye Akamba kĩndũ kya mũthemba ũsu. No twa tũintroduce kathangũ, kathonge. Ona tho tũkakũnanga ĩmwe kambĩa mũtĩsya, nĩtha ndina vanana, wona me kathangũ vau. Kũkĩla ũkombĩkĩsya kĩndũ. Ayo na kũvundĩsya andũ ona ti ũndũ wĩthĩaa wĩ vinya. No kũrumwa andũ maku 10. O 10 ya. Ona manenge ngili mbunja kĩla mũndũ yana, yana, ũmemoke makumĩsya. Nĩ yuma kale ona alange. Ona alange maumia. Aina kwa Ngai. Lakini kwa mazoezi vyo na kwa mazoezi. Na iweza kwĩthĩa yu saa ingĩ naona yu mainĩte makathia, makathia mũno one drop kĩndũ kĩu mawete, sito mautambua wapi kule director. Sandi kwa mchango. Yeah. Sandi kwa zawadi. Nakuo yo ndo wetu, ũyũkĩla nakuo ũithi, imũtavye syĩtwa. Lakini kũu kwitũ mama yacha ya. Ina Akamba tuamini na wai nũndũ ona twĩthaa kĩndũ kĩu twĩthĩte ndĩkĩkambainia mũno vyũ. Watũsisya kũyũ na Njaluo, matindaa maendete mũingo, maendete va. Na ila nesyo kwatĩa mathokaw'a na andũ ala me kũku. O makaungana, nĩwĩsĩ methaa mena tũ organization o too makomanaa na maisherekea matasya ũmũnthĩ weekend ĩno twĩte sanii toko twinia. Atĩ ĩvĩwa ndeke tũkatina na ĩsyoka. Matwawa na andũ ala mo. Lakini yu Akamba, na maitũ mausye diaspora, kwanza ve mama ũmwe nambũie, ve state ĩtawa Kansas, nĩ state kana city ĩtawa Kansas in America. Ambĩa kuku yani wĩthĩaa kijiji kĩima nĩ Akamba nthĩ. Ona mai ma mpaka nyũnyi na nthoko na. Akamba maitũ ala me kuku makilasya matwawa Mwĩkũyũ maikĩta ũthaka aumĩte Kenya. Twĩthi kwa ũsu wa Kenya. Maendaa kwa Mwĩkũyũ. Twĩthi kwa ũsu wa Africa. Mũndũ ta Samido na nde wathi wĩ maana akũna mũngithi syana, lakini Samido aenda almost kila season. Yu ta yu twese nĩ ĩla mbarabu nĩ ĩthelile. Yu kuma yu kũyũvika mwei wa 11, Samido atona ũthio na mala atatũ. Samido, I mean. Ai nengĩ Akamba maitũ ala me kuku. Maew'a kĩkĩ maikwĩorganize na mayĩvanga. Mũtwana ũlikane Douglas Mũtwa twatindaa nake River Road, ethũkũma Nation etwandĩka story. Kuku kwanza e mũndũ mũnene. Mũtwa waendie ku? Mũtwa, kwanza, ĩla Ruto naendaa ku, kamwana kake ka Mũtwa nĩko kaendaa ũthokya Ruto, kũmũnenga maũa. Kwanza, yu Mũtwa ethaa katika community. Wanandĩkĩie tũ story mũno Nation-inĩ. Andĩkaa mũno, naye watũkĩlilye we, by the way, ĩvinda yake nĩ wa play a role nene mũno vyũ. Lakini ĩsu ti enough, Mũtwa nĩ ũnzaasya no mbatĩaa Mũtwa, ĩsu ti enough. Sisya, twenda kwona Sanita mũthenya ũmwe kũno majuu, tiw'o nĩngĩ? Tiw'o. Yeah, na andũ angĩ ũsa kwĩthĩa yu at least Akamba ĩmew'a. Tũkauma lũka wĩthĩa twaveva nzeve ĩngĩ. That is it. Yeah. Yu, eka tũmine kũminĩa story sitũ itesothela na ngoko mũthenya ũngĩ tũendee na story vala twatiĩla. But yu twĩmina ende yu ndũtavye mashambiki maku ndeto ya mũthya. Mashambiki ma Sanita na ma wathi Ũkamba. Nyiko nĩ na ndeto ĩngĩ ngwĩw'a nĩtonya ũmwongela. Wathi mũyũwe mũtandaonĩ nĩ kana neenyu mũtũkĩlye, tafadhali. Neew'a nakũlw'a ũvoo wa wathi mpya. Wathi mpya nĩngũmũnenga mwei wa 8. Lakini tĩkũna ũsia. Tu. Tu. Tũtakũna mbingĩ. Nĩw'o siũlĩka kũya na mũi kũũa ĩ. Yu twĩĩka ata? Mũyũwe mbathi mũtandaonĩ, mashambiki maitũ, tafadhali. Na ũthokya mũsiki poa nĩw'o ngwenda ũkokũna. By the way, kĩsasi anokia kũna kĩndũ kĩnaĩ kĩlũmu mũno vyũ, neew'a mashambiki masya nĩ wathi ũtethaa wĩlyo. Ĩtĩkĩsĩ andũ ama tene ve kĩndũ mwĩ nakyo mũtethaa mwĩsĩ kana mwĩ nakyo. When it comes na nĩ kwatĩĩa, nĩnoonie ĩ performance yaku ĩvinda yu Riverside, eh? Nĩkwatĩa no ndyaũka performance yaku live, nĩ ĩsu yaĩ ya Riverside. Na natosisya ĩ stage, ũndũ wĩthĩaa wĩ serious. Ĩ ngita ũmĩkwete, yani ũtamba. Nona ũtamba kũna ngavisa, ũkambolecha, ũkambolecha, ũkakwata, ai, wesa kwĩthĩa nasie. Yes, stage yĩkata. Wĩsĩ wa mwĩa mũmalũma ata mũtĩ, wesa kwĩthĩa walũmile to kũva maikini, na whatever. Lakini yu we nonie wĩ command stage, wesa kwĩthĩa, ai, andũ menda ũtinda vau. Kwanza ũkethĩa na ve mashabiki angĩ maku malĩsaa, ai, stage moe kwina naku. Etha, vaili, ĩla ũmbĩta muziki poa. Yeah. Nĩngũka wĩthĩe kĩambĩte ũndũ kyambĩte. Nenda kĩambe. Na kĩambĩte ũndũ kĩambaa. Nenda kĩamba ũndũ vailĩte, by the way. Kĩĩ nĩ kĩnengo na vai ũndũ kĩthĩa. Mwai ũũ tũkwata nĩw'o wavingũa kĩwanza. Nĩ record ya kĩla mwei mbandi ina. Na katika imbandi syĩ ina nĩvangaa mĩthenya ĩlĩ. Ilĩ. Tũ record ya mũthenya. Ĩsaa 1, ĩsaa 1, mũkaa mo, ĩmwe saa 4. Ũla wavika tene e ready na andũ make no wambĩĩa ĩsaa 1 akathũkanga ũngĩ nake aiminia. Na twĩya lunch ya twĩnoka. Sawa. Yeah. Nĩngũka, nĩngũka lo vange. Ũka tũtitie syĩndũ nzeo. Nĩngũkonifamia matukũ nasyoka wĩ ofisinĩ wa kelĩ. Yeah, so na nĩngĩ nĩna vision kana nĩ ta wĩto wa kwenda kũkĩlya wathi wa Mũkamba. Yu vala nĩwĩsĩ ma producer ala, ila ngai ila makaa vala nĩmasembie kwathũka, kwathũka nĩmasembie na ndũkamona ĩngĩ. Yu nakwa nĩenda ũmwe empower. Wĩsa kwĩthĩa yu nĩmwakwata reason ya ũsyoka ĩngĩ studio. Nũndũ this time round, nĩw'o wĩ sure ũtonya kumya wathi, na ũsa kwĩthĩa vai mũndũ ũka ũya ate na haki, nĩ kwĩthĩa twamina kũ monetize. Ona andũ mosa ũndũ mosaa tene makamwĩkĩa kwa YouTube. Wamina kũ monetize ũtaleketye, wamina monetize, ona mũndũ ekĩa mũtandaonĩ wĩva, i mbesa ikaclaimiwa nĩ account ĩla yaku original. Okay. Ĩla the official. Lakini ũkaigua ta ke kaseo mũno. Tondũ ithi ma YouTube aya mayambĩĩa masikiza nini kũlũkũlũ. Mbingĩ sya syavwĩtwe kĩla vandũ, ethĩa wathi wa Sanita wĩkĩtwe na andũ vakuvĩ 10 na kĩndũ. Nginya naendie neethĩa imwe syeekĩiwe na sya witness wa no ĩla mĩkola ya River Road. Ĩ, nakũlya yu na mwana wao, na makaandĩka agreement nesa ta mwenye, ĩ. Mbene, ona w'o mbene ninoya. Syaku sya mbesa syakĩtwe producer, ĩla wamanyie nĩ wenũkie kũu mũsyĩ nonie akĩĩtwe nake akĩa skiza, ndĩsa na wesie kwosa. Anya ndesio, ndesio atĩa na claim. Nonie we, no wĩsĩ na ya msikia no ndani. Ngĩ metawa Ngunzi ndesĩ mwa. Imagine. Na angĩ metawa Kitui Moses. Mekĩte ku mitandaoni. Kwanza ũsu Kitui Moses nasia twamwatĩie mũno vyũ twenda ũmanya nũũ twekona nde Kenya ethaa enza. Ethaa enza, ethaa enza. Nũsĩ nĩmachanũkie tene mamanya mitandao ya YouTube, na ĩla mamanyie mwĩsĩ, mũmekĩie maya, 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 by the time mwĩsa kũka mwambĩe kũatĩĩa kũclaim wĩthĩwa mwemeanisye mbesa syenu. Makola. Yeah. Alright, ĩndĩ mũsaisya mwendwa, ũmũnthĩ twĩ vaa, twĩkũna story na Sanita, na ĩmwew'a Sanita, na ĩmwamwona, na ĩwamũkwatangĩa mũkunzi, mwamanya kana nĩwe original, ti imposter, ti Sanita fake, tondũ kwĩthaa masanita ingĩ kũũ duniani, amwe mate maw'o, na nĩngĩ mũthi mũsupport Sanita. Na ve kamũtuo nonete mashambiki makwa, by the way, nende, na mũendee nesa. So kwĩthĩa yu ĩla weew'a Sanita no kwenda ũrecord, ũkamwĩkĩsya o kĩndũ, comment ovu section nĩngũnenga namba yake. Ũmwĩkĩsye o kĩndũ, akwata mbesa sya ũthi studio, kana no sya ũshoot video. Nũndũ twĩsĩ ma promoter mwĩthaa mwĩkw'o mwĩ willing kũsupport band. Angĩ makĩtaa kwasya, "Ĩ, tũimanyaa andũ asu me ovo kana maendie va, tũitonya ũmarichi." Na angĩ masya, "Mwakũnwa simũ mũyosawa, mũyosaa na mũtĩ ma manager." Ai, nye simũ ĩno saa, no manya ndiũkoyo wa simũ. Namba yakwa nĩ ĩmwe, ndi namba ilĩ. Oh, yeah. Laini yakwa no. Vai mũna ũmwe wakũnĩiwe simũ nĩ shambiki, atenda ũmũsupport kwanza, ready ona kũmũnenga mbesa asupport band yake. Kĩndũ kya mbee, waumya namba yakwa va? Wanewa namba yakwa nũ? Ĩndĩ akĩtotila. Ona ve ũngĩ nakũnĩie tũyendekana kawĩla, we atendekana tũthũkũme vaa kaũndi ya mbee ngũmũminĩa mwaki. Ndaĩ namba yakwa mbĩie. Nĩmwĩthaa mwana na nĩmwĩthaa mwa vituko. Yu ndwĩ manager na namba ndosa. Pe amwe ũkonaa namba matu, nye namanthie mũndũ. Aetiwe wĩa vandũ vaseo na wĩa mũseo mũno vyũ. Matukũ vakuvĩ ana nesa ũ give up. Ndosaa namba no ti, ti, na nĩyĩyĩte na nĩlika. Na ndesa kũlya, no wosa wethukĩĩsya wew'a nĩ mũndũ serious, kwatĩanĩa nake. Wew'a ti mũndũ serious, ekĩtwa kũvũĩa ngũya makũlyo ma nonsense, tila. Wetha ĩmũtae. Ĩ, amwe methaa meatae. Naendie Dar es Salaam ĩvinda ĩmwe, na twaĩ na workshop ya aini naku Dar es Salaam. Twaĩ na Solomon Mkubwa na Bahati Mkuku. Na yu Bahati Mkuku esa kwĩthĩa simũ syĩte, syĩte. Akũlya, "Mbona ndũkwosa simu?" "Hapana, anaweza kuwa ni mdeni wangu mimi, si wachana nazo, wachana." Ndekwenda kwosa ũtokea mũndũ ũcio. Nũndũ ina mbotesyo na ũla mataanĩte ta wawosa. Na yu akũna laini ũngĩ. Ũtona ata wakũna laini ũngĩ, na yu in the process, wĩvaisya jao biashara. Afadhali ũkamantha mũndũ waku manager trusted imwe, ũkamũnenga namba ĩla yu ũnenganae newe akosa. Nũndũ ũsu ona nthani wa kũandũa atonya kwasya. Ai, menda ũvundĩw'a kwandĩka SMS please. SMS please. Nĩsĩ ethai nĩ mũndũ ũkũkwandũa. Nĩw'a akwĩa ndũmĩe kĩla kĩndũ kyakwa. Ethai mũndũ ũkwendaa wĩa. No, kana kwandĩka wĩa asya na kutaka job. Nenda kĩ na kĩ. Yaani ngĩkũamia saa ingĩ andũ no makĩe isimũ. Kwavyũvie. Kwavyũvie kabisa. Lakini nengĩ nake Ngai nĩ mũseo, nyie nĩona industry ĩendeee na ũvĩndũka na ũndũ yu wonie marekodi mathela, kaseti syathela, CD nĩnathelile. Yu mĩtandao ĩno nĩ ndĩ yambĩĩa, na wĩsĩ yambĩĩa, ti andũ aingĩ me mana impress mĩtandao. Na nĩwĩsĩ andũ maendee na kũthooa smartphone kĩla mũthenya, simũ sya touch, ambao nĩsyo syĩ na andũ a kĩla mũthenya. Ĩno nĩ industry yu twamĩkũnĩa campaign. Yu naku we mwene. Lilikana syona kwa Facebook ũkashare. Ũkathi ũkashare link yaku vuvu, na ũtasya wenda wathi wakwa, no ũtonya kũkwata kwa Spotify, vinyĩa link ĩno. Eventually, wĩsa kwona mauso avu na Kenya maĩchaselewa mitandaoni, malikaa o mĩtũkĩ makauswa, ta yu TikTok, malikĩte makauswa vyũ. Yu ta maendaa live. Nĩmonete. Na by the way, ndĩsĩ kwendaa TikTok, ndĩsĩ ana wendaa live. Ai, TikTok. TikTok ũkathi live, no ĩkũnĩa andũ o kawathi o vaa, TikTok, ona ndinatwĩe nthĩnĩ. Matukũ nĩũkiwa gift, ona angĩ makakutia mpesa literally makamwĩkĩsya. Ve kamwĩlĩtu kasũngaa TikTok, ketawa Mwĩkali na keyĩtaa Mwĩkalisha. Ĩndĩ kesangĩwa mbesa mpaka nekũyũ, ve mwĩkũyũ ũmwe ũnonie kainĩte wathi wa mũando, akaandĩka akakũlya, "Ũinĩte wathi, ũsũnga ũithi, no wina waku?" Kasya, "Kwĩ kaandĩkĩte mbathi na katĩ na mbesa sya ũthi studio." Kaiviwa studio, kathi kwina, o ũu tu. Na TikTok. Vaa ve mbesa, mashambiki maku mausie vaa na menda kũinteract naku, yu kwoou tuma ndũũ na mĩtandao we mwene, ĩ TikTok ambaa kwina. Na ĩndĩ wĩtavya andũ, wĩmatavya ũmbĩa mbathi syaku syo vaa, osai o vaa TikTok ya. Nĩtũkwĩku. Alright, ĩndĩ basi mũtĩsaisya, katũvikie vu, katũnia ngithi o vau, twatinda na Sanita, na Sanita e ũvoo wĩ mũyo, wesa kwĩthĩa wĩw'a ũtekwenda kũtila, lakini katũvikie vu, nĩtũkũendea sio angĩ, nĩ ũngĩ. Ndũkolwe nĩ ũmsubscribe katika channel chake cha YouTube, na pia kwosa mbathi syake mtandaoni ta Facebook, Instagram, Spotify, Boomplay, Deezer, syonthe syĩ vu, asa Sanita no ũmwĩthĩa vau. Na ĩndĩ ndũkolwe nĩ ũsubscribe katika channel kya Mũtĩsya Maweu, channel kĩla kĩthĩtwe kĩkwete maũndũ ma aini na aini va Ũkamba, channel kĩla kĩendee na ũkũna campaign wĩse kwĩthĩa aini ma Ũkamba nĩmookĩla, nũndũ nakwona aini makwete, aini maĩ akĩoo, aini me sawa, ũkesa kwĩthĩa memũlekelya mbathi kĩla mwei mate na wasiwasi, nũndũ mena mbesa. Nenyu mwĩmakwata kw'oko, ĩvundĩsye kũkwataa kw'oko ta mbaĩ ingĩ, nĩweew'a ĩweta ũndũ Akũyũ makilasya maina wathi ũkethĩa kĩkavũ nĩkyusũie na Njaluo. Ĩndĩ Akamba mwĩva, ekai ũseleawa Akamba, ekai ũkũnaa syĩndũ naĩ, tiw'o nĩngĩ. Kũnaa syĩndũ nesa, kwĩthĩwa twĩ mbee twekya aini maitũ. Tũmetaa celebrity nũndũ tũmacelebratea nũndũ nĩmatũtanĩthasya. Vai mũndũ ũkũnaa wathi ũkathata. Ũkilasya wathi ũtambĩĩa ũkasola ũkethĩa wona andũ masimailĩte. Nĩsĩ naiwona mbandi nĩwĩsaa kwona makai mathandĩka manyw'ĩte wathi, "Nĩ Sanita, we, Sanita." Aini amaetae raha, naitũ twaĩlĩte nĩ ũmasupport makew'a mũyo nũndũ akwĩthĩa nĩmatũtanĩthasya. Ĩla twĩ na stress, twĩvingũĩaa mbathi. Vaingwa mũndũ ũte na uva, vai mũndũ ũte na simũ ĩna wathi, vai mũndũ ũtekĩaa mbathi syake simũnĩ, Bluetooth, wonaa saa syonthe makĩtĩte kũ Bluetooth kĩla vandũ. Yu matukũ nona andũ malika ona ilavu, ũkona, "Sima Bluetooth ĩsu yenda kwĩkĩa Ndeke ũla wake. Ũla wake wendete, ũla favorite." Tafadhali support ĩ. Thoini apinda sio na athimwa mũno. Asante Sanita nũndũ wa kũnthokya. Karibu sana na karibu. Ngita ĩno nĩona yandĩkĩtwe Kingane, kwa ndavyo, Kingane na mũsyĩ. Ĩndĩ asindie Kingane Premier League. Oh, yeah. Yeah. Premier League. Yeah. Ena asindie ndwene Kingane Premier League inzeve ĩsu. Na yu pa vetawa nini, Kamba TV Kĩtundumo. Twĩ na Olympics sya ngita. Na konĩsĩ kana matangetite, mind you, indicators konĩsĩ matangetite mbandi ii sya mĩtũkĩ kana ona ila sya tene syovo. Na neew'a kana ve masindano ala mekũkosinda nĩmekwĩka ata, nĩmeũsinda mĩthĩnzĩo, ngita, ithembe. Ya, ndĩsana no kwĩsa kwĩtwa ngũtavya tũtw'a kyũma. Mayo tũtavya etha twĩkw'o, etha twĩkw'o. Nĩwĩsĩ yu teno yakĩtĩte kwĩkĩwa mũkũnĩ kula. Andũ makũnaa kula through simũ. Ĩno tĩla ya DJ Noma Noma. Imakũnaa simũ akasya, "Nye nakũnĩa kula ngania, nakũnĩa kula ngania, nakũnĩa kula ngania." Wosa kura ila mbingĩ vyũ. Nye nesa ĩthĩwa manza kũiye nye. Ndi mũndũ nakũnĩa simũ ngamwĩa, "Kũna simũ kwa mũsyĩ, nye nesie ngĩtĩwa ngita." Mũsyaĩĩsya wakwa, till next time, Twendee na kwĩthĩa no vava, mũnthĩ twĩ na Sanita, na twĩ vaa kwake, ũtũi wĩtawa Kangondi, kũu Wote Kathonzweni. Twĩ na ĩvinda ĩseo.